Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн биһиэхэ асчыттар биэриигэ ыалдьыттыыр профессиональнай повар. Кини бу муус устар улахан фестивальга «Секреты шефа» күрэххэ муҥутуур кыайыылааҕынан тахсыбыта. Кини билигин бу Дьокуускай куоракка биир бастыҥ рестораннарга су шеф быһыттан үлэлии сылдьар. Ол курдук мин аттыбар кэлэн турар Николай Осипов. Здравствуйте. Ага, Николай, үтүө күннэн! Николай түөрт бииргэ төрөөбүттэрин кытары кыраларыттан оттоон-мастаан үлэҕэ убанан улааппыт буолан, хайа да үлэттэн толлон турбаттар. Ол курдук Николай армияҕа сулууспалаан кэлэн электрик идэтин ылбыта. Араас быстах үлэлэргэ сылдьан элбэххэ үөрэммитим диэн этэр. Ол сылдьан ас астыырын сөбүлээн, элбэхтик үлэлэһэн билигин Дьокуускай куорат биир бастыҥ эрэстэрээнигэр сушеф повара буола сайынна. Ону тэҥэ сүрүн идэтинэн водоканалга үлэлиир. Николай биэчэрдэри тыаһынан-ууһунан киэргэтэр диджей өссө ырыаһыт бэрдэ. Сылын аайы ыытыллар Муус устар ыччат республикатааҕы фестивалыгар быйыл «Секреты шефа» күрэххэ муҥутуур кыайыылааҕынан буолбута. Дьэ, оттон профессионал аттыгар тураммын кыратык долгуйабын. Дьэ, тугу астыыбытый? Бүгүн биһи олень суп астыппыт уонна салат олень астыппыт. Тоҕо олень диэ? Билигин маннык сезон булан хаалар Таба этиттэн барыта. Холодильникка, морозильникка таба этэ, хылга этэ, либо маннык ынах этэ хаалан хаалар. Ону просто второй мин оҥороллор батта били. Ону мин бүгүн иһиэхэ просто маны мин астан көрдөрүм. Бу биһиэхэ готовый лапша бар, яичный лапса. Былыр туох оҥорааччылар батта? Лапсалаах мин. Тестинэн дьоммут бэйэбит оҥорааччылар Типа ол курдук, но яичный лапса быһа. Бу туох субиттаммыт таба этэ. Кынан баран биһи манан салат оҥороппут. Субиттаммыт диэн ылата? Субиттаммыт диэн бу халапааҥҥа, короче, эт уган баран, перистаан, тустаан, приправалаан баран маннык туохха буһаран кээбит манна. Уга. Баһын баран уга буһаран кээбит. Оннук бэлэм буржуа туох бэйэтэ иһигэр амтаннаах булар ошону. Сөп. Чэ чочугар хаҕалыр булахпыт чэ биһиги буллаана уубутун туруорбуппут оргуйан эрэр. Кычытабыт. Чэ манна? Манна биһиэхэ мииҥҥэ барар хортуоска, моркуоп, лук. Оны бартын биге кырбан кутан кэбиһэбит да? Уонна туох бар? Ох. Амаста эти баргаппыт. Ол беремеҕэ туох хортуосканы тэҥҥэ потом сразу баргаппыт быһан бара. Таба те туох уоннук бустаан аман иҥир курдук туох булан хаалар. Резиновый бай булан хаалар. Улиен бии кыратык түргэн оҥостук буһарабыт. Ээ, хатады. Төһө бириэмэтинэн төһө элбэҕи ыларый чоҥно? Бириэмэтэ түргэн ман уотута эмэстэхтэ күттэ уокка тураргытта. Би бу уот ачатан кэстим дьэ. Билигин бараҕан баран уотун үрдэтиппит, уонна хотуоскатын сразу кэнниттэн бараҕаппыт, онтон моркоп, онтон лапса. Кыратык тустуоппут уонна бүттэ, бэлэм буолуо. Чэ, чаны хааллахха. Дьэ, биллэн турар биһиги бу эфирбит иннинэ Николайы кытары билсистэхпит, кэпсэттэхпит чэһэп. Онтукайым буллаҕына Николай олох даҕаны повар идэтэ суоҕа эбит. Повар идэ суоҕа. Дьэ, хайдах кэлэн хаалбыккыный диэммин наһаа интэриэһиргиибин. Мин бэйэм Покровскай колледж бүтэрбитим, программист киинин. Онтон просто үлэлээн аҕалаабытым. Онтон биир үчүгэй күҥҥэ үлэлии сырыттахпына биир чүөчэ тахсан баран ким повардан баҕарар диэн ыйыппыта. Биһи дьаама хааһа диэбиппит. Летний вот пробот этэ. Это мин боруобалаан көрүөм диэтим. Маннык туохтаахпын Бу хаста да үлэлээн кэллим. Мин элбэхтик үлэлээтим уонна элбэх идэлээх маннык идэлээхпин диэххэ Куох хатаабаппын диэбэппин боруобалаан көрүм, либо попробовать можно испаһны, либо хатыыбын диибит. Бэйэм бэйэм албыннаан кээһэбин диэбит курдук. Хатанар була хатаныаҕа хоох буллаҕына. Аны туран улахан аҥаара хатанан таҕыстым. Наһаа үчүгэй дии. Аха дьэ уонна поварды бардынан чоҕуна. Уонна сыҥыньы поварды бардым ха. Заготовщигына. Арай тиийдим. Туох бас типа маннык кафешка шаурмечная диэххэ. Тиийбиппэр биир куул хаппыыста биэрбиттэрэ. Онно маны барытын кырбаа диэтилэр маннык. Шинкуйда диэтилэр. Айыы күнүм почти онно барда диэбэ курдук. Ол иннинэ хаһан даҕаны шинкуйдаабатах кырбаабатах буллаан дии. Хаппыыста отон диэбэр кырбыытым биир биир ыбаас кырбаа хайап булла. Аны ылай куул турар булла дии. Кырбаатым дьолох. Онно бастакы по шеф-поварбын кытта билистим. Дьяконов Максим диэн. Билиҥҥэ мин наставнигым. Миэхэ сүбэлиир. Кэнниттэн наар ыйытабын. Эмискэ. Түүн эрийэн ону маны ыйытабын ас буораарыстахпына иһин диэ курдук. Наар көмөлөһөр. Короче, ол кинилин билистим. Ол хаппыыста кырбаан бүппүппүн кэннэ дьаһак помидор, дьаһак оҕурсу уонна 10 киилэ лук биэрбиттэрэ манныга. Ону эмиэ кырбаатым. Лук Элбэх үлэни көрбүккүн дии, киирээт Басып, даҕаны. басып, заказ им барыта. Заготовка туру бүтэ турар. Аны лук бар кэлэн баран хас эрэ килиэбэр ким тохтооллум. Тарбытыыбым олох. Харахха киирэр. Доскаҕын хуй дииллэр, быһаххын хуй дииллэр. Дьон бары хууннум. Хэрэйбин сууннум, эмиэ лукпун кырбаатыым, эмиэ тыыбын. Эчэ бу кэлэн көмөлөстүлэр тэннэкэ. Онтон бүттэ, күнүм бүттэ. Өө дьиэбэр тиийэн олох. Аһыахпын да барба булаалым нана. Кирем сразу утуйаллым. Хасыҥҥы күммэр бардым. Чол курдук үлэлээтим. Заготовщигын Баран хаалбатын. Барбатым. Бэтим тоҕо. Барах ки куота өйдүм. Мин барбатым. Онтон хаятым. Оннук үлэлээн, үлэлээн, үлэлээн бараммын туохха көстүм. Биэхэ туох баар этэ? Пицца баар этэ. Пиццаҕа көстүм. Пиццаны үһүс күммэр маннык тамнааттыы дьарыбытым. Бу хотула эн эрдэттэн даҕаны бэйэҥ аска астырга хыстаҕас буоллаан. Аска хыстаҕас. Мамам ийэбэр көмөлөһөччүбүн. Дебитер хоборос килиэп бэбит астааччыбыт диэн. Когда тиэхэби пицца оҥорор булбутум. Онтон горячкаҕа турар булбутум. Онтон дьэ бу хаамай туохха турар булбутум. Короче, старший повар оҥорбуттара. Дьон үлэлээтим хал курдук. Үлэлээтим, үлэлээтим. Онтон дьонум уруйан баран хаалбыттара. Барыта билбэт дьонум хорохто атаабаттар. Хин элбэх балай да элбэх кини үөрэппитим. Ман үөрэттим, үөрэттим. Хорохтор тулуйбакка баран хаалаллар этэ. Онно үөрэтэ сылдьаммын Эчэ наар маннык туох хайдыам ду диэммин уруйан бараммын рестораҥҥа бардым аны. Рестораҥҥа тиийдим, онно вообще атын хартыына, атын атын уровень эбит, быдан ыарахан эбит. Просто онно оҥорон баран биэрэн буотах манна оҥорон уонна оформляйдаан, амсайаан, хайдах туох булуохтааҕын, хайдах туохтааҕын эмиэ билиэххэ наада оннук. Туох ингредиент барар ини диэ курдук. Онно ол эмиэ ол тугу муҥурда, шеф-повар ыҥырда. Кэл биэхэ гречкаҕа үлэлээ диэтэ. Эмиэ киэҥи уһуннук толкуйдаабатым. Тиийэн тиийдим. Это эмиэ үлэ аҕаланна. Уже кухня диэни билэбин, запара диэн запара диэн тыл онно бар кухняҕа. Дьэ үлэлээтибит. А түшүөтэ. Дьэ оттон Николай булаҕына су-шеф диэн, ол ата эн Су-шеф диэн старший шеф старший повар. Аха, шеф-повар көмөлөһөөччүтэ. Аха. Бастакынан чаҕына кини эйиэхэ этэр буоллаа дии, хорудаҕын, тугастыахтааххытын. Аха, тугунарбыт кини этэр. Оны биһи туох кини эппитин барытын толорон оҥорон иһэбит. Николай быһаҕын барытын бэйэтэ дьэ кэлбит. Оттон тутта үөрүйэх быһахтарын буолахпыт дии. Наар илдьэ сылдьар инструменҥит. Бу бэйэбит быһахпыт хахалы. Манта мин үлэбэр кэлбэппин. Бу Китайтан. Ол сытар быһах туох. Көрдөрүөххэ эрэннэ. Бу секреты шефа парыйбиттэрэ. Та барыбытыгар. Инициаллаах жестко хытыгатаак бу. Улин куттанабын. Бу быһах кылынтарбын. Бэйэлэрин быдан дуктар болар. Дьэ курдук, этиллибитин курдук, Николай буоллаҕына бу улахан фестивальга «Секреты шефа» кыттыбыта уонна оттон муҥутуур кыайыылааҕынан тахсыбытыҥ. Дьэ, ону тугастаатыҥ этэй? Ыарахан этэ дии? Ыарахан этэ, Манна субиттаах олень астаабытым бастакыннан. Десертпэр туох астаабытым? Көппүккэ астаабытым. Манна күөттэх дииллэр дьэ. Туох диэн ааттаатыҥ ити? Көппүкэ диэн. Биһиэхэ хоту көппүкэ диэн ааттыыллар. Манна күөттэх диэн ааттыыллар, ону истэн бары хаайбытым аамыстан. Туох аһай диибим. Онтон олохто көппүкүбүтүн никтэн этэллэр эбит. Ону көппүкэ диэн биһи туох Маннык кутан баран хайалар мэһэл хайыт баттыга. Ытыйаҕын. Ытыйаҕыт батта. Ити ытыйан баран кыратык туруора түһэҕит. Ол туруорбуккутун кэннэ бу хаамай үрдэ. Көппөйөн тахсар дьэ бу. Көппөйөн тахсар. Улин көппүкэ диэн. Ол көппүкүтүн ылан баһан баран маны кутан тоҥорон киbe хакалы мороженое. Сугуннаан, отоннаан, дьэдьэннээн маннык бэйэҕит вкускут оҥороҕут уонна тоҥорон кээҕит. Бириэмэ баар тоҥоруо түбүт сатаат. Онно тоҥорон баран таадьа бар урайа. Оттон киллэрэҕин дьэ маннык воздушное хакалы мороженое булар. Отун биһиги эмиэ тоҥ көрчэҕиһиэн аҕай кэллэхпит дии, билигин даҕаны эмиэ билэн оҥостобут. Норуотка оттон мартышка диэн ааттыбыт биһиги. Э, бу мартышка дииллэр. Мартышка диэннэр ааттааччыбыт. Аха, дьэ, уонна бартон туҥ хатанна. Аха. Аһыҥ барыта хатанна. Бириэмэ бериллэр этэ дии? Бириэмэ 2 чаас биэрбиттэрэ. 2 чаас иһигэр оттон. Мин час 30 мүнүүтэ курдук астаатым булаата. Мин эрдэ бүппүтүм. Онно туохтар элбэхтэр этэ, конкуреннар үчүгэйдэр этэ, хорохтор ыйыталлар этэ оннук маннык диэн. Бу маннык турар да бу уркиэликки. Эбэн Ону асастыырдах ыйыталлар иин хорохтор домохозяйкалар бааллар этэ. Олор туохтар эбэн кондитердер эрэ улаадьа. Ресторанска тугастаабаттар ону ыйыталлар манна туох барар дииллэр. Ону этэн биэрэбин. Көмөлөһө. Көмөлөһө. Бу турар соусу биир кыыс оҥорбута. Тугу эрэ хатамматаҕы ону салап это соус надо диэбитэ. Ону көрдүм. Бары киниэхэ бастыах курдук соус этэ, ону этэбэ мында мүөтүм баар дии, баар дии, горчицам баар дии, баар дии. Черный перец табыл диибин. Баар, баар диир. Ошо медовый горчичный соус тоҥорон кэбиститэмне. Хайдах ол ини? Барытын бу ламбара бу кэһин кэбисини амсай кыратык диэтэмне. Те ол кыз онно оҥорума биэрбитэ. Хатанна. Хатанам. Махтаммыттара була хатайын парка. Бары махтаммыттара. Аха биһи буллана бу миммит тэбэнэрэр. Уже. Аха. Бу уже это буһан эрэр. Блин, тупсуппут. Бу Иһи бэрбэр кэлэн көрдүм да анньаҥҥа. Анньан көрдүм. Баччатыгар биһиги ыламмыт. Кутан баран туустан кээпирди. Оҕороппут аһын кутан кэбистибит. Дьэ ол күрэххэ кыайан баран астынны. Кыайым диэн эрэлээх буоллаан дьолата. Э, хуох болох. Соһуйан эрэ хаалбытым. Миммит тэптэ, бу буһара кэллэ, олох начаас, начаас буһар эбит. Мин санаатахпына арааһа хортуоската уонна моркуоба буста даҕаны кини бэлэм буолуох курдук. Дьэ, билигин бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн салгыы астыахпыт. Туох финалга киирбиппин гэннэ туох билбиттэр ити черный ящик. Онно собо кэлбитэ. Бу курдук кэбэй оҕото уулаах. Ону кэлбитигэр собоннон тугу астыыбын диэн туккуйдаан турдаҕым дьэ. Ону үчүгэй көйбөр туох кэлбитэ. Ыйым хаһан эрэ туох астаабыт оннук. Искэхтээх алаадьы астаабыта. Ээ, хайа. Ону өйдөөн кэллим. Собо искэҕинэ. Алаадьы. Ону өйдөөн кэллим. Эчэ уонна тугу эрэ на ходу токуйдуом диэммин акаятым. Совун ыллым, ырастаатым, оттутунан быстым хообун. Икки блюдо олуохтаах булаадьы. Биирэ жюрига, биирин көрдөрүүгэ. Ону искэҕэ баар этэ. Искэҕин ылан алаадьы оҥорон кээстим. Уонна туох баар этэ. Алаадьы тиэстэтигэр ол эбэн биэрдиҥ искэх. Он балык иһэ бар этэ була дьэ. Ону ылан баран ону измекти гынан гынан баран туох блюфин соус оҥордум. Блюфин соус тем билин улахан аҥары ресторан туттар. Ону туох балыкка туох бастар соус. Ону оҥордум, уонна балыкпын ыллым, баклажан бырахтым, помидор бырахтым, үрдүгэр лимоннаатым уонна духовка анньаастым. Онтон буолан тахсыбытын кэннэ алаадьыбын кытта блюфин соуса кытта биэрэн кээстим кэргэтэн баран. Ото маннык көрөргө маннык этэ. Хин тотоойу оҕус диэбит курдук этэ механаабар. Балыгым долохан булан. Балыгым балыгым долохан алаадьым долохан булан хаалбытым. Мини кыра булайнаабытым. Алаадьым хаддырым улахан баай улаабыта. Ол иһин көрөргө минньигэс этэ. Чэ бассыа диэн бу теспэр. Хаддеме туох эми булар ини диэбит курдук. Ол аата туох биир балыктан киһи элбэх блюдо оҥоргон эбит. Ото соуспут хайдах оҥоһуллар кылгастык кэпсээтэххэ? Ол соус туох сливкалаҕын, соевый соус уонна оргутан кээби кутан баран. Мен ол биримэҕэ ити балыкпын кутан баран, балыгым иһин кутан баран эмиэ оргутан уонна турдаҕым не. Кутан хайаан-хайаан барым маны кыратык убаҕас оҕус булан хаалар сливки курдук. Оробун хатынан тахсар. Шону үчүгэй баайдык табыллар. Оттон боробулан көрөххө миэхэ эбитчи, бэт түргэнник оҥоһуллар эбит, боростой да оҕус эбитчи. Мин миттэ бирэҕин биһи бастыбыт, ырастан биэрдибитчи. Аха, уонна олох бу тэбэр да тэбэр. Көрө хаалла бу. Блин, тустаан бериппит. Туус кутукка. Николай, оттон эн бу бэйэм программист үөрэхтээхпин, водоканалга диспетчеринэн үлэлиигин. Аны күндү көрөөччүлэрбит биһиги уолбут наһаа үчүгэйдик ыллыыр. Дьиҥинэн муус устар фестивальга сулустар барайка кыттыахтаах Онно булан онно барда. Кимнээх кытта сылдьыбытым бу. Сияна Амгыяна буламмыт туохха уппут. Уус Алдаҥҥа Бэрдиҥҥэҕэ кэнсиэрдии. Онно баран истэхпитинэ бу Амгыяналар этэллэр булла Хотору ыллыыр туох буларын диэтилэр күрэхтии. Онно кэлээр инним. Онно онно булан сылдьыбытым. Онно булан ыстахпына иккис наставнигым бу Верханскайта дьэр Володя диэн уол Туохха ас астыга күрэхтэйхин барбааккын да диэтэн тура. Ол толкуйданным мен. Эче, буруулаан көрүөххэ диэтим эмиэ. Хайахпыт да Бурыска туох киис тугун көрбүтүм. Хата кытталырын төһө туох баар буоларын наһаа элбэх туох эбит. Маннык программа бар этэ, ону сөбүлээбитим. Туохха повардыыр эбиппин диэммин. Бары ас астаан көрүм диэн. Төһө бу үлэлээбиппинэн төһө опыттаахпын бэйэбин эмиэ бөрүөккэлиэхпин баҕар бөрүөккэлиэхпин баҕарбытым. Чылалыттахха вызов курдук программа. Бэйэбэр вызов бырахпытым конкретно. Мин наар бу күрэхтээх этим булай бу спорт өттүнэн волейболга, мастырдыыга, сүүрүүгэ, ыстаҥаҕа күрэхтээн тахсар этим. Бу куорат өттүнэн киэн этэ олох волейболга эрэ кыратык место бар этэ. Уон орох өттүнэн хуобата. Хаатыр поварга хаддам эппиэт биэриэм диэн испэр санаалаатым. Уонна эмиэ хаһыал ый баар этэ бэлэмнэнэрбэр. Ыйыбыа бэлэмнэнним. Соустарбын хат-хат оҥоробун. Маннык этиэххэ этэ. Аны этиэххэ короче. Ыйыбыа бэлэмнэнним, что любой эт, любой маннык туох кэллэҕинэ мин бэлэм курдук булуохпун. Надо. Булар курдук. Арай Мин астаа диэтэхтэрэ һуу сразу астыыр курдук гына оннук бэлэм оҥостуутум бэйэбин. Өө, олоҕу бэлэмнэнэ барбыккын батта. Наһаа чөтө толкуйдаабыккын уонна. Ол биир ый бэлэмнэнэн бэлэмнэнэн баран киирдим. Ону аны күрэхтэһэр дьонум ыйыталлар этэ. Төһө бэлэмҥин дииллэр. Хайа хуох диибин. Ол Хуох диир буолаан дьэ. Хайа адьахха бэлэммин диэбэппин мулай. Э хуох диибин. Обычно спокойно тиийбитим. Онно барыларын кытта билсэн көмөлөһөн. Элбэҕи тигиттии уонна тахха киһи. 11 киһи. Барыбыт биир дии Ээ, да? Бар биир барыгы тура чолбаллыы тиигин да. Онно туох була Ким тугу астыырын диэбит курдук. Орохтор олох ресторанскайдык астыылар этэ. Көрбүтүм. Аһара мудригынар эмиэ куһаҕан. Аһара мудригыммыт дьоннор бааллар. Такыйахпыт диэн ханнар буллаажы киһи кыһалыннаҕына иһин биир кадер үчүгэй буолуон баҕарарбат да ол иһин кыһаллаллара буолуо. Ол иһин мудригыммыттара буолуо. Ол иһин мудригынан. Оттон дьэ уопсай хылынан ыллахха биримен ыллаххына повардаабытың төһөр буолла? Повардаабытым 5 сыл буллады. Ээ, хинараппыт эбитти. Аны бу дин топтугуран ке кыратыха. Кыравукка турду. Кыравукка итии турар. Билигин бие туох салат астыппыт. Салаппытын. Бу салат олень сувиттаммыт уже бэти Таба этэ. Таба этэ. Уже бэти туохтаах амтаннаах туохта уже бэлэм. Тустаах тумалаах. Биэхэ ол оҕурсуу бара салакка. Маны эн аттыгар урық. Бу лапсабытын мимитер кутуохтаахпыт же бу бэлэм турар. Пока пока турду. Сөп. Кылаас уокка тура түстүм. Биэрибиппит эһигэр ылан кутуохпут да. Биһиэхэ минньигэс перец надо. Кыһыл перец, оҕурсу, черри. Уонна лук. Уонна бу салат микс, уонна то по вкусу кыһыл лук барар. Мин кыһыл луктааччыбын. Кыһыл лук арый минньигэс курдук ти. Уонна аһыы курдук да. Кини бу туох баабат барсты лук. Кинитээҕэр атын вкус биэрэр. Хатахар атын хоҕус. Уонна быдан аны быдан соктаах кини булар. Улин кини быдан салаакка бассар. Ол ата холобура бу эн повар быһытынан Тус идэтэ суох сылдьан, повар быһыытынан 5 сыл үлэлээн баран, киһи профессионал буолуон сөп. Киһи баҕардан көтүөҕүн дэһэп диэбит курдук да. Мин наһаа маннык баҕаран туран повар буолбатаҕым, просто бэйэбин буроволунан көрдөҕүм дьэ. Ол кэннэ испэр санаабытым. Такие баҕардан оҥоруон эбэбит диэн. Эп онтон баарын кэпсэтэрбитигэр наһаа үчүгдүк эппитэ, ону мин бу көрөөччүлэргэ эмиэ этиэхпин, тиэрдиэхпин баҕарабын эннигү. Саамай бу астыргыттан туохтан астанаҕын? Хаамай астынарбыттан дьэ. Хаамай туохпуттан бу дьиэҕэр астыгым матта. Утары ийэн аҕан оҕолорун көрөн турдахтарына ынырык минньигэстииллэр дьэ. Ити бир удовольствие киһиэхэ. Ман домашних условиях. Бир бир туох. А маннык повар булакына эйиин көрбөттөр. Бу рестораңга кэлбит дьоннор көрбөттөр. Ким астаабыта биллибэт. Биллэ, булла Бу астаан биэрэн баран аны биэрэбит. Киргэтэн бараммыт. Ону хос сүрүннээн мин кыратык өҥөйөн көрөбүн аанынан. Ону өҥөйөн көрдөхпүнэ ылам сиэн баран Анны гыналлар сорохтор очень вкусные дииллэр. Ол поварга хаамай үчүгэй чувствуете бар. Хамнастаар үчүгэй диэбит курдук. Наһаа үчүгэй дии. Интел там билигин билиҥҥэ бу поварды диэбин диэхпин. Наһаа үчүгэй дии. Онон онтон күндү көрөөччүлэрбит рестораннарга, кафеларга тиийдэххитинэ хайаан даҕаны сөбүлээбиккитин биллэрэр буолаарыҥ. Бу повардарга самай күндү бэлэҕибит дии ылата. Сыанабыл. Сөп. Аны буллаҕына биһиги Николайбыт Ити ырыаһытын эттибит, кини спортсмен. Уонна кини эмиэ тахсан эрэр артыыс, кини артыыһа диэххэ да. Биһиэхэ буоллаҕына Омон сыллар диэн Быстыбат ситим. Быстыбат ситим сериалга. Оттон дьэ сүрүн оруол да буолбатар, кини иккис былаан артыыһынан өтөн оруолу оонньообутун дии. Дьэ хайдах эбитий уһуллар? Ыарахан этэ. Тугу ыарахан эбитий? Потом хаан да камераҕа олуутаах киһи булла эмне. Олейн бастакы туох этэ олох опыт этэ. Эмиэ хынаға тахсыы курдук. Ол ол эмиэ хаҥарды аллаан хаалаан эрэбин. Уонна бу сыанаҕа эмиэ хаҥарды тахсан эрэбин. Потом маннык туохха киинэ аһылла. Роско долгуйар этим. Тылбын маннык бутуйа-бутуйабын. Потом репетициялэммитим те. Репетициянэммин, үөрэтэммин мин олох бэттэх аҕалбытым. Онтон киниэбитин хайны ылбыппыт. Ол сайыныгар үөрэх булаабыт булаалыахха диэххэ да. Үөрэх булаабыт. Үөрэх булаабыппыт. Үчүгэй байыта. Онтон дьэ уһуллаһа дьэн киһи билбэт дебит да хайдах тахсыаҕын ана артыстарга сценарийы толору уонна ис хоһоонун эппэттэр. Онон эһит кими хайдах тугу оонньуу дьаргытын хорох түгэннэргэ баҕас билбэт буолуохтаах. Аамастан билбэтэҕим. Оттон дьэ кэпсээбиттэрэ. Онтон дьэ эфиргэ таҕыста. Ол кэнтэн дьэ кэллэ. Оо, дьэ итинник оонньообокком, итинник хаҥарбаккам диэн барды. Маннык диэбиттэрэ тахсыбытын бабник оруолунньаабыккын диэтэхтэрэ димиэ. Бабник буотахпыт биир кыыс Она себем булда. Каян бабник було дим. Биир кыыс биир кыы просто замечайдаабыкка. Сылдьан баран бэтейке таптаабыт тем булар булда. Жайдаан көрөн таптыыр. Товарым кэлем херибер тем мон. Бабник оруолунньаабыккын диэбитер. Киһини өрүгэ дьыстаайы. Дьол кэнтэн маннык өссө оонньуур баҕа баар ду? Ол кэннэ туохха ньаутун бу быстах ороллорго үс сериалга ньаутун. Оту хорогор көстөбүн, хорогор көстөөппүн диye курдук. Массовкаҕа дии. Массовкаҕа ньаутун. Дьэтин Никыджан, ата би Николай бут баҕар главный ролга тиксэн хаалан дии. Хайдах була. Дьэ, онтон ити холобура туох диэн иттиҥ дии ыллыыгын уруккаттан уонна бу муус устарга ити сулустар проект дьиһинэн саҥа тахсан эрэр ырыаһыттарга ыччаттарга төһүү күүс маннык суолларын ыйан биэрэр проект. Эп он маннык эти проекка кыттыбаккабын диэн санаа баар дуу? Ээ ох. Кэмсинэр олох куһаҕан. Мин лучше бу кэлэр туохха сылга поварга убакка баҕар антах баран кыттыа кыттан көрүм дьаһаналаахпын. Дьэбэт эбит. Ол курдук киһи билибэт баҕа санаатыттан аккастанан кэбиспэт буоллаа дии. Биир бириэмэтэ кэлэн истэҕин аайы таһааран тахсан иһэр. Аха. Дьэ, инникитин туох былааннар бааллар? Иннибэр дьэ. Иннибэр хакылыы кухняны продвижайдыахха сөп. Бу хакаригар Мин маннык рестораннарга хаус өрөнө сылдьан көрөбүн. Блюдалара наар биир булар. Наар биир блюдо. Хакылы современный кухня диэн хахаригар аҕыйах эбит. Ким эрэ элбэх диэбитэ, но мин маннык көрөн сылдьабын. Аҕыйах оҕус. Наар, наар халамаат. Халамааты кытта ити балы этте халамаат индия курдук те. Но кыратык урут-урут маннык өбүгэлэрбит аһабыт астарын билигин сорохтор аабаттар. Мин билигин бұны утақ оҥорон көрдөрөмнө. Бу суорат, уу уонна хаахардыы эрэ. Биһиэхэ анарата хоту ымдаан диэн ааттыыллар. Ымдаан диэн. Тоҕо диэтэр суорат сиэн баран маннык түгэҕин хаалларан кээллэр. Иһэн бараннар уонна тымныы уу куталлар. Уонна хаахардаан баран маннык сир хаһан баран уран кээллэр. Онно тымныы буллаҕа дьэ. Ол аата туох кымыс да буотах, маны хөрүүн утах булар. Ата кини көөнньөн таххабатта? Кини көөнньөн тахсар. Ман тыбыс тымныы утах булан тахсар. Ата биһи били дьиэбитигэр түргэнник оҥорор гыннахпытына суорат, уу хаахар уонна кыратык манна кылаас сиргэ тураммыт көөнньөрө түһэбит чабыппах буолар. Эти иһи быппах диэн буолар Биһи маны ымдаан диэн ааттыбыт. Ол көөнньөр бөккөҕө От охсон кэлэн баран ынырык үчүдүк иһэн кээсте коллох дальше үлэлии турар. Тыы, чэ бары буолан көрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ сотору кэминэн барыта бэлэм буолуоҕа. Ол кэнниттэн буоларын курдук дьэ амсайан көрүөхпүт. Ол иннинэ бэрт кылгас тохтобулга баран ылыаҕыҥ. Биһиэхэ бу туохпут бэлэм булла. Биһиэхэ бу билин эти кырдык кырбыы түһүппүт. Бу кырбаан бараммыт биһи тугу кутуохпут? Соустары. Медовый горчичный соус. Бэйэбит оҥорор бу. Онтон үрдүгэр ореховый соус. Биһиэхэ бу хахаригар үүнэр кедровый орех. Маны эмиэ аскын эрэ элбэхтик туттуохха сөп. Бу оҥордос бу ореховый соус оҥоруохха сөп. Эккэ дааны балыкка да эмиэ бастар. Бұны үчүгэй. Эппитин кыра гына кырбыбыт да? Наһаа кыра буотах. Э, наһаа кыра буолбатах эбит. Аха. Эп оннотон оччотугар бэйэҥ ресторан арынар буланнаххын. Аха. Бэйэбэр ресторан арынар буланнаахпын. Ити хас сылынан төһө кэминэн көрөҕүнүй? Төһө кэминэн дьэ. Дигинэ товарыстары марыныахха диэбиттэр ыраатта. Мин бэйэм кыраттан хаҕылыахпын баҕарабын. Дөссө туохтары көрүөхпүн баарым бу. Рестораннары сылдьан көрүөхпүн баҕарабын. Хаттах туох тугу астыылларын, тугу гыналларын көрүөхпүн баҕарабын. Атын биһиги эрэ бу Сахабыт сиригэр Дьокуускайынан, бу республиканан эрэ буолбакка, атын дойду рестораннарын эмиэ киитэннэн көрөн буолуо дии. Тастын рестораҥҥа миһэдьиэхпин баҕарабын. Ол кэннэ дьэ тэҥнээн бараммын тастын сиргэ биллэриэхпин баҕарабын. Маннык хахха эригэр эмиэ сүрдүк биһи ас астыыбыт диэбит курдук. Балыгынан эрэ булбакка атын аһынан эмиэ эргинэн кириэххэ. Билигин тас сиргэ биһиттэн бу киир эрэ хайаан турар. Индигир каһалааппыт, строганина. Строганина. Ини эрэ сөбүлүүллэр. Интээҕэр эмиэ атын ас элбэх булаахарыгар. Ону эмиэ амсатыахпын баҕарабын. Наһаа үчүгэй былааннаах эбиккин. Ити былааныҥ барыта туолуо диэн саныыбын. Онуттан этэҥҥэ буоллахха, иттэн бэйэҥ рестораннаххына, рестораннаннаххына, эмиэ манна кэлэҕин буоллаа дьиэччити. Манна эмиэ Ыҥырыахпыт. Ханнык омук аһын астыыр ыарахан эбитий? Дуу эбэтэр чэпчэки дуу? Төһө арастахтар? Туох бу корейскай быдан ыарахан диэххэ. Острый батта. Би хакалар острый хуох буллаа дьэ. Ол иһин Хиүриэхпит да хуох буллаа Ыарахан хакаларга быдан бу. Ол гынан баран ыччат син биир наһаа сөбүлээн хайыыр. Ыччат сөбүлээн сиир. Бу биһи ешин лапса куттубут. Бу буллаана Туох маамалаахын оҥорааччылар дьэ. Боростуой лапса мииҥҥэ. Типа оннук но бу хымыттаах яичный лапса. Желтогунан эрэ оҥоһуллубут да араҕаһынан. Желтогунан уонна кыратык бу араҥас оҥорор курдук гына куркума эбэн биэрэҕит. Ээ, ол Перец, туус. Черный перец уонна туус. Уонна кыратык еще үчүйдүк хайхатын бара отун мын турун наада улааны биир күн хоннороҕут тымныыга. Ээ, хайде. Халааскай мамбакка. Кини өссө оччоҕуна өссө сүдү биэрэр да Өссө сүдү амтан биэрэр. Маны биэгардык тэптэрээбит. Оны лукпутун кутабыт да динне, кэлин кутан биэрэбит. Кэлин кутабыт. Сөп. Ото дьэ эти эбэҥ эттин дии, эбэҥ алаадьастыргын көрөн соһуйда дии. Аха. Аха. Эппэккэ хадьуутун астыгын, астыргын. Билбэт да буолла дьэ бэм оны астым. Дьонноруҥ билэллэр. Маамам билэр, аха. Аха. Ийэм билэр, аҕам билэр. Билигин ханна бааллар кинилэр? Тугум дойдубар бааллар дьонум. Бүгүн бүгүн көрө олорор буоллахтар дьон. Аха. Э, бырааппар прямой эфиртэн привет диэхтээхпин. Бииргэ төрөөт бырааттаахпын. Десакка сылдьар. Балтым тохсус кылаас. Убайым Ленскэйгэ көтүөттүүр Бэйэм оттоҕобун. Братым Мирослав привет. Убай куокаттан. Асастыы дьабын. Киними асастыан баҕарар мин курдук. Ээ, хайа. Убай куок асастыы дьэрдэ диир диэн ыйыппыта. Ийэбиттэн. Аһаа диир. Ону аны бырааппар туохпун ытабын. Наар бу гастрологларга инһэддэр була. Либо Хавайба юбилей гытыртах ону мама этери. Убай ыллыы дьэр видеотын көддөр инньэне. Ыллыы турабын киим тэҥганнык. Биирдэ гитаралыы турабын хайырмара. Кока-кока, кока-кока диэн видеоны ыыппыт ийэм. Наһаа чөйдьөттөн эйигин холобур оҥостон эн курдук буолан баҕарар буллаа дии. Билигин бу Дьэрэ ымдааммытыгар кирдибит. Бу ымдааммытыгар кирдибит. Братым десятка кириэхтээ быйыл. Ээ, Бу кыракеевит. Суоратон нуккутаас түбүт. Онно кырата хаакар эбэн баран, буккуйан баран тымныыга ураа эбит. Маны кыра диэн амсайбытым. Охан үчүгэй этэ дьэ. Билбэтим, баҕар халыйбыппыттан буолуо Биһан таҕа илиибитин оттубута. Бурата кута тобукпутар уу хотурунаан, оҕуһунаан барытын бэйэбит саабыт. Улаатып улааппытыр биирдэ туох кэлбит этэ. Матакаса. Ол да кэнэн бараабата улаханнык. Папабыт бэйэтэ ылбыта, биэхэ хоту туттара. Туттаран биэрэн баран. Ото ол даҕаны били дулгаҕа эҥкэрин иҥнэр бытта. Ол улаханнык абыраабатаҕа диэбит. Төһөр оттугут оннукканаҥҥын? Оо, сентябрьга ылаттыбыт. Сентябрьга оттоон баран тохсунньу томорон тымнытыр оттообут диэн биһи хадьымал диэн булар. Уу үрэх кытыытын маннык от үүнэн турар батта. Ону кырдьаҕына кэлэн ыраастаан хотурун охсон баран туохха барҕан баран оҕуһунан ол тиийээччибит. Эрэйдээхтибит. Онто билигин хайдаҕый? Ты билигин олус курдук. Отту бараҕын дьоҥҥо? Бары быйыл барбатым булан Быйыл үлэ. Отчут киһиэхэ наадыйаллар бу дьиҥинэн. Наадыйан Үлэ үлэ үлэһит илии хаһан баҕара наада буолла Отон би улаатан барбыппын гына папа улахан хайаабыт этэ. Уолларым оҕолорум уһуох турукаан үрдээбит этэ диэбит этэ. Би баран баран өссө армия бараалаахпыт би сылга. Ээ, Билигин убайыҥ атын сиргэ ыал, бэйэтин хаһайыстыбатын көрүнэн олорор, эн онтон үлэ үөһүгэр сылдьаҕын. Онон Николай аҕата көрөн олорор буоллаххытына Папа. Быйыл кыайан оттуу барар кыаҕа суоҕа эбит. Онон бу телевидение нөҥүө эттэ. Дьэрэ биһиэхэ бэлэм буолла балах диэбэттэ. Араардыбыт оччоҕуна. Бу устуу кэмигэр биирдэ даҕаны тохтоон ылбаккабыт, бэт түргэнник бу чаас аҥаарын иһигэр наһаа үчүгэй толору аспытын астаан бүтэрдибит ол курдук итииммин таҕыста уонна салаат. Дьэ, онтон билигин амсайан көрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ биһиэхэ барыта бэлэм буолла. Кэрэ, күлэх кутуттахха дии, амсайарга. Мииммитин? Бу домашний миим булар, ресторанскай буолар. Туох толохон приправата туга суох. Оо, элбэх даҕаны туох киирдэ. Простой миин. Оттон рестораҥҥа да уһарахтарына буллаа дии. Оттон амтанын атыннык приправалаан хайаан куталлар буллаа дии. Манна иһэхэ бүгүн просто Дьиэҕэ буһарахха Дьиэҕэ буһарахха сөп. Ыы, олох чөй баҕайы били наваристай хайдары хойуу үчүгэй көрүҥнээх. Ээ, биэрэрбит иннигэр дии. Иначе буолла. Суп олень уонна бобиһи туох олень салат. Таба этиттэн салат. Табатын мээлэмиһэтэр бааппыт курдук. Эп, оннотон ханнык баҕар халаакка мин ханыахпар соус. оруола наһаа элбэх улахан быһылаах дии. Соус оруолу бастакы очус оонньуур. Барыта биир холобура продуктаттан турар халааты тус-туһунан араас соустаатахха эмиэ араас-араас салааттахха. Уонна бу кыратык өдүөр ореховый соустуубут. Ага. Эй. Кедровый орехан үрдүөр. Киргэр курдук кутан биэрэбит. Дьэ, барыта биһиэхэ бэлэм буолла, амсайарга бэлэммит. Оттон да мутун кутан кэбиһиэххэ. Кини буллаана тымныы сиргэ биһиэхэ холодильникка турда, иһэргэ бэлэм буолла. Бу мдаамы тугунан оҥороллор дьигинэ? Сүөгэйинэн, сүөгэй уута уонна бу суорат. Биһиэн биһиэн так суоратынан испиппит. Ким оҥорор этэй ну? Ийэҥ оҥор. Тыга ийэм кэлбэт буолла дии. Аа, нартоҕу уйурга дьаҥыт дии. Антон дьаҥыт Оттуу дьаҥ. Аҕабыт оҥорор этэ. Да. Аланча амсайан көрүөххэ. Муус эбиэхпин баҕар. Муустаатахха бадан еще Хачыгын тирэһини бай амтаннааҕа бүтчи Дьэ онуттан амсайар буоллахпыт дьэ. Өссө төгүл ханатыаххара эппитин Бу таба этэ. Таба этэ, сувиттаммыт. Сувиттаммыт. Наһаа үчүгэй соустаах. Соус олох. Биһиги бу эфирбит кэнниттэн хайаан даҕаны мустан бары бииргэ ыалдьыттарбыт астаабыт астарын амсайар идэлээхпит. Билигин оттон бу устар бөлөҕү кытары барытын амсайыахпыт. Оны эйиэхэ оттон Николай кэлэн ыдьытаабыккар махтанабын. Наһаа үчүгэй маннык интэриэһинэй баҕайы бэйэҥ араас хайысхаттан талааннаах, барытыттан толлон турбат, иннин хоту баран иһэр ыччат эбиккин. Маладьыас диэхпин баҕарабын. Дьэ уонна оттон түгэнинэн туһанан бу камераҕа бэйэҥ дьоҥҥор-сэргэҕэр тугу этиэҥ этэй? Ийэбэр, аҕабар привет диэм этэ. Бырааппар, балтыбар, убайбар уонна коллегаларбар. Анараа да коллегаларбар, бу да коллегаларбар диэ куттуттун. Тэҥ үлэлэспит дьоммор привет диэм этэ. Уонна баҕа санаабын этиэм этэ. Бу курдук толлубакка иннин хоту баран иһин диэ курдук. Киһи сатаабатаҕа диэн һуох. Манна биир товарым эппитэ. Телефон алдьаммытыгар кытайдарга бардыбыт диэтээ дьэ. Оттон тоҕо биир оҥорбаппыт диибин ба. Кытайдар эмиэ дьоннор батта диибин ба. Эмиэ да оннук ол үлэһин олох туохтан халлыбакка түһүнэн иһиэххэ наада. Оннук. Киһи сатаабатын киһи сатыыр э киһи сатыырын киһи сатыыр буолай. Киһи атыахтаан киһи атыахтаах. Оннук. Дьэ онуттан инньэ диэн тураммыт биһиги тэҥҥэ ылыахха дии. Аха, онуттан асчыттар бири түмүгэр буоларын курдук минньигэстик аһаа. Аһаа.